Hiche kikah a milong a del le le di. A khut hi lai ge, a khut hi kitan hen lang, chite ni kikoi hen lang, pumpi long lit ta hi kitu hen lang, na teng kisu hen lang, lambung kitol hen lang, kikhen ni le phai lang khu. A vet nom di dan ni. Christmas a ding kakigo pan tauve. Tuni Christmas a ding. Christmas welcome post. A post kitung ding. A post hung kitung ding. Che, lai banner hung kikhen ding. Ki bona hung kikhen bit soh kei ding. Lai ge. Bona hung kikhen bit ding. Ta khat lang kikhen. Chi hung kiphut ding. Hung kikhen ding. Hung kikhen bit ding. Chinkholam ten date 5 a man u a, eihon date 1 beh a iman got teitei diu hi. Chinkholam ten date 5 a kikai u a, eihon date 1 a iman diu, mo sa imasat diu. Ta hi. Bi khu lai ta. Na kha chai tam. Ti chi hi alai kian di a na. Che pan an dia che lai. Khat ne ta, mun ni kya de kya na ve ta. A che kan at kit hon de. Aya teo che lang pa che na. Lang pa nang ni na khen khen hon to na. An choi su gam to lo hai. Lai. Mahajon pu. Duty, duty Mahajon pu he ma he. Mahajon he, Mahajon jo. Tuni a pot doh doh le, jan lha sum hung lut ho se khat, them khat beh dalha lou le kinom hi ve. Neigilal jong a da, a che di kona cha dalha la ya, nang na dalha ngai. Business bol ho se tax kala. La go keu hi, yo a thing ti ka ka di khen ho chu. Nang a hi. Lieutenant he gin lamkai na bol he. Lieutenant a kong a star kibe ha. Ling ko ai lo. Ning lang to him ho vang kate. Ka chi ka mu le Roman film dunga na, Roman sepai na choi u chemcha tong ka vet chemcha. Thil vet be jong a. Ka. Ang la. A kilo ja ki vet be chila. Sa tui lut. Mai sa tui lut e. Tui chunga li chenga man ta banga kilet le le ye. Um den kit tang che kit de de le. Thing panga hi khet di ha ta hi. Ko si si ana chai de. La khen ho. La khen. Sri ti mo kai ko ke. Bol kha lo, bol kha. Ta ta. Mistri na kai ong na phachom chu la. Mistri kai na dinga ka sam na ni asem. Ka sam in ni apa na chu ni kha lo lo kine, to kha lo lo kitong, chi kha lo lo na kichi. Nai de. Ni ve ta. Ko la cha ayong na tha khat na chi. Sao na lai chu la. Sao na lai. Haokip veng chun agim nei lheh chu. A inu chun a. Changa gi nom ha chu chu. Pi hola chi te ni he. Mani a kong a khu style kikhai dim sen. Mi jol ngen hi ne. Bi. Laiya chi, laiya kikhu khu. Chi di khu chi pa a di. Laiya natong ho. Bi song achai diu tan. Tua keini theitui thah kache on de. Tong tong na keini theitui thah di. Lampi sem ho theitui ka thah pi on de he. No, lhai na ding lampi sem lai tau he. Lampi sepna mun kalhung tan, che, lampi hi, veo, lampi hi. Nom tan na lhai diu, boi lou hela na lhai diu chu kidei soh kei mama hi, ahivanga, i sum uvin, i nei uvin, atu ji lou ji a, kisem ji, kisem jou ji lou hi. Tai kham kham a kisem hin, gari kimanna. Atui don ho jong hi mo a kimu lou hi jeh a chu na, man tamtah tah tui kichoh a, kitong hin pung khat pung ni toh nang lang peh peh khu. Alam jotna seh seh ang hi mi ol tah chan hi a na, gari len hi. Hia chu lai kah ang thil alut na lut ji hi. Hia chu. Hethem ji diu hi. Mi tamtah in. Na mo a lungnop mo ji na. Lai a na hung ji phat leu sum na ga pi pa ji ho bang ho hi. Mo seh lou hi, lampi silai lai ho sem phat thei hi tiang a le. Tumasang ang chu i khotsa u aset ji a kipan thei lou, kitong thei lou hin, tua hi kitong pan kit na, tua hi. Khajo kham kham a hitia sem phei peu hin, silai lai sem phat phat u hi. Cha hi. Thil mo jat jat ji lou di dan hi, sopite ho. Ai thei chana kion jong, ai thei le bon sana dangka kipha te kini jong lang kipha pe ding. Gari na lhai u le thousi to jong le kithol ding a kasem nalai diu hi. Ahivanga ipi sei vang uva, ini gu in to ji lou ji a chu. Kisem jou ji lou hi, che hi. Keiho jong Christmas a dinga hi, kaha kigot pan u tai. Jole hung boi khat le boi masang kiman doh dam jong kati thim u tai. Pakai chu apeng e ti phot le, khat ho tahsan banga chu na, apeng ni khu, apeng, apeng na iman phot le. Ahivang chu, mi jouse man phat na chu man ngai hin na. Mi jouse kitu ngai hi, kilungto na chu man khom ngai hi. Mi sanga jat chom a tum beh a gabol le kiti jong hi. Kisuhminsetna ahi bou ve, mi mudan ahi bou ve. Che hin, lampi kong vet lhah na hin. Chule khotsau jong ga kap pau tin lai khotsau um ahin. Khotsau khu lau kinga pa hin. Theitui ka pi pau hin lampi hi. Dam le hung nom nom nante, olmo hi uvin. Hitia nala kisem hi lampi a safe a safe chom hi. Tia la nala kisem lhung peh then long le vang na. Sum lou le machai thei poi. Ahoi apha idei soh kei uvin. Apudoh di um ji pouve. Chi nala lhung ken phaten kisem hen lang nala ho hoi tan. Kideng thei le vang chun lampi ti tabang jong le mo set lou le tai. Nala um lou teng le lampi nala hung ji ji teng le boi ji. Lampi semna chu kan vetsah u hi. Ti le, khotsau jong chu vetsah dam kati le, khot seh seh kan vetsah diu tai, hijeh chu khotsau jong hi mi a kimang le kilou ve. Cha chu mo, keiho tabang bang dan hi ama jong hi. Cha chu mo musah sah thei lou hi. Ti le Christmas a kigotna lang u chu. An, nga pha kit tange, tuni hi ka umpi ho kikhel nikho jong hin na. Akikhel nau jong kan vetsah de, pi jong le. Lai lampi kahung vetna. Kan vetsah nau lai chu chan chu tante, lampi u hi ol ol in hung nom nom nante. Hia chu bucket na nala ilai le gam janam khat neh le tai. Li tabang kilo kilai hen lang le latrine bathroom sahna khamset neh le tai. Adang kati hi lai a khot hi lai ge lai, a khot hi kitan hen lang, chiten ni kikoi hen lang, pumpi long lit ta kitu hen lang, na tank kisu hen lang, lambung kitol hen lang, kikhen ni le phai lang khu. A vet nom di dan ni. Ni 10 sung kahung kimanchah na houva boina hahsatna a kona nei chomkhen uva, tuni chan geiya avel a kipah khel te in ko damna nei peh in, na min kathangvah in. Pakai, kamaban a jong ahung thah ho ahiuvin, um ding kidoi kahiuvin. Damsel a nei umpi kit uva, kachennau damsel boina le hahsatna a kona nei chomkhen uva, na ngailutna jal a Pakai, lungkhat khat a kaman khom thei na diuvin, na panpi na kithopina ngah in, Pathen a kile ding ho jong Pakai, tahsa damsel a in mun alhun thei uva, in mun a Pakai, anu apa ahilou le ji chate toh kipah le kinom a kini toh thei diuvin nangman lamkah pehkah nangman nei panpi in, na panpi in, kithopina ngaichan hijeh a, Pakai Jesu Christa min in kathao ahi. FB ho kikhel uvin, tua hi amaho hi in lam ache diu tai, ama khel a hung hot toh tua keihon na katoh kit diu tai, tua hi. Amaho hi, tua tuni ni 10 kum khompi a eidol ho, tua amaho hi ni 10 hung kit diu, amaho toh hin kahung kivop kit diu, tua hi. Christmas a dinga hi nasatah a kahung kivop kit diu tai, decoration ho sem a kahin sem diu hi, chua hi kichai vah diu tai. Sem ding tamtah um nalai e, aban ban na ve veu te. Tuni natoh akichai tai, mi ki-oi phat. Christmas a ding. GMFB a hin date 5 a man ja, keiman date ijat na kaman diu ham ka, mo sang kamasat got na. Che welcome post ding. Cha kho, kise ke vat nalai e, cha ba ha vat na vat nalai. Khatvei va tot kul ga kap nge. Nei lhon kichat nu va tot kul. Va tot ni jat um tai. Kichoh be nalai di chu hi, va tot, tui va tot atiu chi, thinglhang va tot. Khel he. Tuni lampi sem gari hung lhung tai. Tap me. Milong gal a dinga kisem deh kan. Che kikana milong a del le le di. An sop chu thing se ing. Ipi ham, ipi pon am ne na. Che. Kei ka het lou chu, ipi. Che ha. I chi sai pi khu min te thang nang ham de. Kei pon, kei pon ka het lou chu, ne het len sei vo chi ipi pon ham. Christmas a dinga kahung kigot nau hi tuni kan vetsah u hi. Mangpha tauvin, damsel sel uvin.